Kardom, aphrangsi KAT News kelang korte ingjir-don aphan tame itum aphan, aphrangsi KAT News ahoi pen nangtum aphan kero paper piklo. Lasi non abangke pini nangtum aphan nangpaklang ponji mate, lahenlo. Lasi lasonsi ilitum pini chihut chiput mate lamthe kacharju seroiji aphan pini nangtum aphan mate nangtum along an kevan lake lason helo. Lakhai 25 Nilip MAC constituency along, lasonsi non labang phu kilikji along, Aam Aadmi Party pen kachepatedunji abangphu akehai Elias Phangcho, alangli pensi pini lamthe ithe thini kachingki kachethanji aphansi nanglitum angno mate ipaklang aphansi nelitum vanglo. Lasi aphrangsi choro parpiklo sir, nangli asai do angbong sitame nelitum KAT News abitung atum aphan mate nelitum aphan apor kachipi pen nangli nelitum along kevang apot. Chorolo nanglitum KAT News pen kali along kadokave nangkehumri apot. To, aphrangsi nangliphan nangkarjuji abang lason helo. Lasi bangphu kilik along mate Karbi Anglong Autonomous Council along nangli MAC kilik kachepatedun chenglang asonsi nangchini. Lasi labangso aphuthak nangli ko-an kachesik mate ko-an aning karong mate aning kethe lason dolo? Oh, neli dak ese bang. Non neli dak Nilip along 25 no constituency pen non aphrangsi kachepatedun la, lapen ke ladak Nilip along langlo pulote, ningkan ajirlimo pensi nelitum Congress, mane, political along chelang. Puvoiphit sitame nelitum kedamtang abangke kadokave si workers asonsi nelitum claim dunlo, langdunlo. Sitame nelitum kelang an leaders angbong pen nelitum along Nilip kosonsi pangchintur nangji ma, labangso ateng pen ke nelitum rat atum akelang dam kachunche asonsi do. To, thank you. Ako nangliphan ako nangkarjuji abang lason helo sir. Lasi aphrang abangke nangli Congress arat chori asong alongsi do. Sitame non abangke nangli halaso tame ticket hangdunlo, sitame non abangke nangli ako kethurdun thuji mate nangli kachepatedunji abangke arphek arjan mate Aam Aadmi Party pen. Lasi labangso abang nangli kopi koposon pensi labang, non labang dunji abangke arphek arjan mate Aam Aadmi Party pen. Lasi labangso abang nangli kopi koposon pensi labang, non labangso kachepate along abang Aam Aadmi Party along pen nangli kachepatedun ma, labangso abang nangli Nilip arat aphan nangli klardak nangli thanponji. Oh, neli alang ongdung apor pen neli Congress along chepadukdunlo, pen claimlo. Sitame non apor neli ticket hanglo. Sitame alangtum high command pen steering committee atum kachingvai ateng, jitu kelongji nelisi aron dolo bonta kopi pen ason neli bati pidetlo, lasi non Aam Aadmi pen neli kethurdun lahelo. Pima latum isi mesen adol mate isi political asong lo, lapen isi langdamlo pulote lake non isi kemesen ilitum kadokave theklonglo, lasi ladak neli barat sitame neli kechengsi pensi la dengdunlo. Ongdung dak neli arat along kethe kere osomar do. Laso aphansi neli kesi kangpu pi asonsi thurlo pen jongsi non neli ning thedo, rat atum kadokave neliphan kanghon nangcherap nangchetongdun do. Lasi labangso akemang lahelo Nilip along ladak ongdung kecharli osomar do, sitame latum keduk kelak osomar saide Nilip along. Lasi latum aphan kemesen college kedunji adim avelang. Lapen ongdung dak enti se kechelangji adim akemesen pen longlelang. Lapen lason thaksi non inglong arat atum ason ladak pen akeng kedamji aphan kilometer 20, 30 lason saide. Tame pini arni atum akeng pen kedamji aphan sitame tovar ke saide la. Lapusi Aam Aadmi atum ke isi mesen atum ke isi durniti ave, latum ke isi corruption ave. Lasi isi adet lapen khei along chingturi pulote aphrangsi ke det akeja atum mate isi keja abangphu atum abang mesen a. Lasi nelitum kethekdam long abangke alangli ji, Arvind Kejriwal ji, alangli keklem pon a-concept ba isi ako, isi a-policy amokha, mate isi ideology amokha abang ke ingchoklo. Laso pen apotsi pini rat det atum, kadokave ta atum theklongsi arnivang atum speed growth. Latum ke prapjin arni pensi non pa laso asong ke nangthebo. Laso pensi ning kethe dolo, lasi non sitame dak neli ba rat atum kadokave chinilo, lasi ilitum labangso Aam Aadmi pen jongsi ilitum thurlo pulote kachingthur akam la plangji, lapen abang ke isi change, isi keprek dak ason ilitum neli havar ta theklongji pu pen ning kethe pensi nelitum kadokave along cherap dun. To, tangte nangli isi. Sai, tame pini arni atum akeng pen kedamji aphan sitame tovar ke masai dela. Lapusi Aam Aadmi atum ke isi mesen atum ke isi durniti ave, atum ke isi corruption ave. Lasi isi adet lapen khei along chingturi pulote aphrangsi ke det akeja atum mate isi keja abangphu atum abang mesen a. Lasi nelitum kethekdam long abang ke alangli ji, Arvind Kejriwal ji, alangli keklem pon a-concept ba isi ako, isi a-policy amokha, mate isi ideology amokha abang ke ingchoklo. Laso pen apotsi pini rat det atum, kadokave ta atum theklongsi arnivang atum speed growth. Latum ke prapjin arni pensi non pa laso asong ke nangthebo. Laso pensi ning kethe dolo, lasi non sitame dak neli ba rat atum kadokave chinilo, lasi ilitum labangso Aam Aadmi pen jongsi ilitum thurlo pulote kachingthur akam la plangji, lapen abang ke isi change, isi keprek dak ason ilitum neli havar ta theklongji pu pen ning kethe pensi nelitum kadokave along cherap dun. To, tangte nangli isi Aam Aadmi Party along ning kachethe kachingthur amo keklem la, labangso ketheklong pensi nangli Aam Aadmi Party pen kethurdunlo pulo, lasi nangli non labangphu kilikji along lapusonsi non an nangli keklem kedam, nangli methang kachematha pon pen mate nangli methang kachini ateng pen non bangphu kilikji along ko-an aphai a-vote pensi nangli kehai ponji mate kelong ponji labangso ning kethe ko-an pen lo nangli labang than? Oh, neli ning kethe ho, ima dak neli pen itum isi assessment kerate pen pulote, nelitum suri pho pen, suri pho ra, mane suri chok song bo ke, nelitum kelongji aphansi ning kethe. Tangte sir, ako nangliphan isi, ako nangli labang ke, non ladak ilitum Nilip MAC constituency along abang ke candidate bang throksi an do. Lasi laso angbong pen komat arat chari asong mate independent pen ma mate komat arat chari asong lo nangli, mane isi tough fight, mane lason kachedanji pu nangli imang pon mate nangli opponent, tough opponent. La, ladak ke langlo pulote BJP sorkar ke latum non ruling lo bom na. Apotsi latum aphan isi atum mane isi tangka poisa do, lapen latum kadokave workers do pen apot. Lasi non abang throksi angbong pen itum kachedanji ke Aam Aadmi pen BJP si kachedanji. To, tangte non kejutsi nangliphan nangkarjuji abang lason lo. Jongsi non niphai nerkep arni bangphu kilik along krehini abang ke result klangpo, laso ahut abang Aam Aadmi Party pen nangli abang Nilip constituency pen komat arat chari asong mate independent pen ma mate komat arat chari asong lo nangli, mane isi tough fight, mane lason kachedanji pu nangli imang pon mate nangli opponent, tough opponent. La, ladak ke langlo pulote BJP sorkar ke latum non ruling lo bom na. Apotsi latum aphan isi atum mane isi tangka poisa do, lapen latum kadokave workers do pen apot. Lasi non abang throksi angbong pen itum kachedanji ke Aam Aadmi pen BJP si kachedanji. To, tangte non kejutsi nangliphan nangkarjuji abang lason lo. Jongsi non niphai nerkep arni bangphu kilik along krehini abang ke result klangpo, laso ahut abang Aam Aadmi Party pen nangli abang Nilip constituency pen nangli haidetlo pulo tangte, nangli Nilip arat aphan nangli keklem kedam ponji akemang kechengsi kopisi klem ponji nangli, mane first priority nangli kipi ponji? Neli aphrangsi neli Aam Aadmi pen hailo pulote, neliphan rat akanghon pensi neliphan kadokave hirjume pensi neli hailo. Apotsi kevangcheng abang neli rat pensi kadokave chetongsi rat aphan, rat kopisi kemang ma, aro rat kemang atengsi neli klemji. To tangte kejutsi abang, kejutsi pu abang ta pudam nangnang sitame ako non abang ke nangliphan nangputhuji mate nangli la Nilip arat aphan nangli ahin pen kopi a-message pi ingtung nangli pijutsi, mane Nilip arat kadokave aphan? Nilip arat aphan neli pijutsi lahelo. Alanglitum isi non ke isi pudamlo pulangte, kethek kere Nilip along dopik. Apotsi monit atum laso kachini prak pe pen apot laso kanghon pen atum kachini pen apotsi, neliphan kanghon pen lahai kehai apotsi atum kedo ke mane Nilip arat atok ano lapen neme jangre kedo kela atum akangjinso kanghon pen apotsi neliphan pilo apotsi laso mesen ilitum along atomon anuttin along adontin along laso keme, mane ning kangsam lapen kadokave kachingthur akam along lapen kapaphrang akam along ilitum kachingthur lapen chelang kachingthur anuttin abangphu atum mas neli mesen ning aklong pen atum pilo, laso message ne anuttin aphan pilo. To, choro parpiklo, pini ilitum along chetongdun lasonsi Nilip MAC constituency pen nongbangphu kilik along chepatedunji Aam Aadmi Party a-candidate kehai Sir Elias Phangcho, nangliphan tame ako kepadusi akiro pi parpiklo, nangli nelitum along apor nangchipidun apor, lasi pini thihek pen chuti pura lamthe ke la-ansi ington koklo, kardom.